onti por kaham tini seng Shillong TSF Maharashtra ni Subhas Mubai tai Maharashtra ni Tipra Subhas Mubai tai Shillong TSF ni ja hamjangnai Shillong tongnai senior citizens rok tai job holders rok tai doctors rok tai kengma TSF na hamjangnai rok ni chubai tini seng kisasa mairum rok tai dal rok kisasa bagna ni bagai sini borok rok no bagna bagai sing kisasa step na halakya step na hama jago seng kengma sinoro Shillong tini tabuk je stranded jorawo je lockdown stranded jorawo Shillong sini Tipra hani borok o jaga kengman kasajak like samung khainai malkung sotonai tai kengmano daily no hajra khaisanai o jaga borok tongo borok no sobanani singkisi ya trina halakya abni bagai tini 6 tarik April 2020 tini seng je sukmatei TSF ni through seng kisah samai rum rok gelanya nei masuk lagi jotono ambagai je subanai rong no bo belakina hambai tai fly hambai tai kok kasarmo songo Tipra hawa bo sini dofaro belakino kelegjak seng hakin subalaki belakin sanai sini borok bai borok seng subalai nango